Zan no dilam, malore dilam, ar kessú nai baki. Ma boinor izzot sailam, decor hókor lagi. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 19 tarík Marc 2025, Mongolbar. Duniya bórot asé dé tamám nosóli asóli Rohingya bái boináin beggúnoré assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Rohingya koumor tarikor mazé 2025 Marcor 16 tarík, 17 tarík, 18 tarík, tin din iín Allah tabarak wa taalar mokorror goijjá din, bosóror din, macór din, háftar din ar dinor din hísafe guzara ói zargói, mogor bicí boro perecanir, ocántir, dukkór din Rohingya koumor tarikottú niyoli zargói dé. Zendilla duniyair mazé fottí uggúa koumolla 100 bosór tarikor mazé uggúa kaid, uggúa lidar, uggúa rahbar uçé, zibáye ducmonor muúntu sína lagai di fare. Zibáye ducmonor muúntu suke suk milai, oñl tulí hotá hoi fare, hímmotor sáñte, bádurir sáñte, talented, zubani, imani jazba raké. Zendilla Rohingya koumor giyói dé tarikor mazé sirif héndilla uggúa manúic uiththíl, íba Kasim Raza. Yárbaade íba hótom ói giyói goi, yárbaade lotiyaré ahéri zomanar mazé 2025 foijjonto ar uggúa manúic zibá mutaim óiye Rohingya koumor rahbar, lidar, kaid, íbayó goto tin din yá dui din age Bangladecor mazé dóra háiye, Bangladecor gormente íbare arrest goijjé. Yíanor zoriya takriban dec duniyair mazé asé dé Rohingya óti muhajirin Rohingya kemot, hás gorí Arkanor mazé takriban 95 percent foijjonto manúic háiran, fool ói giyé goi, behúc ói giyé goi, perecan, ocánti, duk, tokolif, ezzone ar ezzonoré buzái no fare dé. Nizor perecani, nizor duk nizottú hái fela fore dé, nizor sukór faní nizottú fusá fore dé, endilla hálotor mazé fori giyé goi. Yíano Allar ekkán balair ekkán, Allar imtihán óit fare. Allaye ze koume ze zeddúr cói fare, eddúr tokolif, perecani, ocánti, kúci iín de dé. Bordac gorí no fare dé eddúr honódin no de, íba Allar kuduroti. Yárbaade yó duniyar tarikor mazé Rohingya koumor azadilla, Arkanor azadilla, Rohingya koumor hókolla báiffe dé, ham goijjé dé, meénnot goijjé dé, zedún kaid, lidar, rahbar ókkol asé, iín beggúnor ahér moot musolmanor átor mazé óiye. Arkanor tarikor mazé Mog Bormaye ducmone Rohingya koumor honó uggúa talented, honó uggúa bahádur lidar, kaidoré cóhid gorí no fare, háñ hodún boro boro aleme din ókkol, muháddes mufakkirin ókkoloré Mog Bormaye házar házar lak lak cóhid goijjé dé asé, mogor kaid, lidar, rahbar, Rohingya koumor azadir tehrikor zimmadaroré hótom gorí no fare. Hámica hótom óiye dé, noóile nizor koum, nizor báiyor átot, noóile oinno uggúa musolman báiyor átor mazé. Hámica hítara goijjé dé, yá yó dode héndilla ekkán cíz goto 16 tarík, 17 tarík, 18 taríkor mazé hás gorí Bangladecor zominor mazé óiye. Óit fare Rohingya koum aró 100 bosóror fissá giyé goi. Kiyólla héndilla hodún manúic 100 bosór baade uggúa koumor bútore foida óde aiyé dé. Zendilla duniyar tarik tuliyaré soó, fottí koumor bútore faiba. Yárbaade yó duniyar mazé fottí zone koumor ham, koumor hékmot goittó saá, mogor no fare. Kiyólla Allaye koumor ham yián ekkán cíz zattú tattú no lode, ar uin beggúlun no. Dolil, duniyar mazé koumor hékmot, koumor rahábar, koumor rasta dahái doiya, koumor nobi ókkol. Ek ek koumottú uggúa uggúa nobi Allaye basi basi loiyaré nobi banaiyé dé, híbar zoriya koum híbaré rahábari, nomaindigi ar road map, rasta dahái doiya banaiyé dé. Yá yó koumor hékmot hoó de yían bicí boro, koumor hékmot zattú zattú no lo. Allaye zibáre kobul goré, Allaye zibáre saá, híbattú lode, ar zibáttu arang asé, híbaré héndilla hamor zimmadar, héndilla hamor kaid, lidar bana de. Arang motolob himmot, bahaduri, hubbul wotoni, yárfore ducmonor muúntu sína lagai dóiya, ducmonor muúntu lou dóiya, héndilla 100 bosórot ekzon foida goré, zibá Ruáingga koumor uore ahéri zomanar mazé ehón solodde Arkánor tehrikor mazé asé, íbar sáñte ziyán óiye, yián fura koum miliyaré beggúlone Allar hañsé mutuwajjo ói Ramzan Córifor mazé dua goró, Allaye zorur biiznillah ijjotor sáñte Bangladecót zominor mazé aiccé héndilla wafes ijjotor sáñte Arkánor zominor mazé zai faribó incálla biiznillah. Kiyólla hár muckilor baade asani, perecanir baade duk, dukkór baade cúk. Endilla hodún imtihán zorur aiyé uggúa koumor bútore. Kiyólla aiyé dé, wokti tor uore honnúa ducmon, honnúa behétor, honnúa bála, yiánoré forók goríbolla bóliyaré hámica boro boro imtihán ókkol Allah tabarak wa taalaye duniyar boni Adom insán beggúlunóre goré, yárbaade ek ek koumoré alok alok goré. Hétolla Ruáingga koumor uoreyó hók adde batolor forókor imtihán yián soledde, mogor imtihánor mazé dahá zar nizor koumor bútottu muhúsen honnúa Ruáingga koumor ar ducmon honnúa iíno. Ar ehón ehón hás gorí Ruáingga koumottú honó hóbor battiri, honó lidari siyasi polosi gorá noforibó Mog Bormár loi. Kiyólla nizor apna hásor bútore, kalmawala musolmanor bútore zodi endilla táikke dé óile ar kiyór zorurot? Sirif 1 sekend báfi sailé Ruáingga bái boináin fottí zonor zehénot buzót aibó. Ar aijja 2 din 3 din lóti óiye dé Ruáingga koumor somajor bútore 2-3% maincór bútore Id nuati Id aigiyói goi, endilla kúci, endilla sokun, endilla kúci gorér, zendilla duniyar tarikor mazé Ruáinggar nosóle yad rakíbo, foórai nozaibó, kiyólla beggúlun dahá zar. Hár zomanar mazé hone ki goijjíl, hone ki nógoré, iín beggúlun aiyédde jenerecon beggúlun ehón intanet ar teknoloji, socel midiyar dour fottí zonottú yad táibo. Hámaha baf ki goijjé, maa ki goijjé, bái ki goijjé, sáñsa ki goijjé, iín beggúlun nizor nizor aulatottú gabá dibou ekdin zomana endilla aibó. Yáttu aró mozar hotá, midiyaye duniyar mazé ekoré 1 kuthi banai fare de híyan fast thaim Bangladecór midiyaye goriyaré duniyar muúntu dahái faijjé. Hoçé Koksbazar, hoçé Dhaha, Momonching, hoçé aá, hoçé ana. Motolob, híyanor mutallek hóbor Bangla midiyat de Mog Bormar midiyat faiba. Buzíyar Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.